Hmoob Nyab Laj noj nqaij aub, mej tseem tseem Hmoob Nyab Laj noj tuv tsis noj tuv, noj nqaij aub xwb. Hmo no tua aub noj. Sawv daws, cov phooj ywg sawv daws nrog peb noj nqaij aub, nqaij aub los muaj, nqaij qaib los muaj, nqaij npua los muaj li lawm. Kuv yog Hmoob Nyab Laj no mas tsis noj nqaij, tsis noj tuv, noj nqaij aub xwb os. Neej Hmoob, yog neeg no txawv tas txheej los thaud, cov kwv tij. Xab maim tshiab vaj tse txawv tas tsis yog txheej thaud. Ub, lub no tsis los tus. Yog. Yog.